Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora.
Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir.
Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora.
¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta.
Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado.
Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo.
Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad,
el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí?
Y si siempre fui suficiente, todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora.
Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá. Todo lo que he hecho para hacerme pequeño, invisible o menos para evitar ser juzgado o humillado, lo reconozco y lo destruyo y descreo ahora. Todo lo que he concluido, decidido, proyectado o esperado acerca de la humillación, lo dejo ir. Todo lo que he comprado como real sobre que no soy suficiente, que debo esconderme o que hay algo de malo en mí, lo destruyo y lo descreo ahora. ¿A quién le pertenece esto? Todo lo que no es mío, lo devuelvo a su remitente con conciencia adjunta. Libero todas las memorias, emociones y puntos de vista donde me sentí avergonzado, expuesto o invalidado. Elijo soltar la necesidad de aprobación. Elijo reconocer mi valor. Elijo ser visto sin miedo. Todo lo que impide que me perciba como suficiente tal como soy, lo destruyo y lo descreo ahora. Activo en mí la energía de la dignidad, el respeto y la autoaceptación. Hoy elijo honrarme, elegirme y mostrarme con autenticidad. ¿Y si nunca hubo nada de malo en mí? ¿Y si siempre fui suficiente? Todo lo que no permita que esto sea una realidad para mí, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9 cortos chicos, pobats y más allá.